מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף מ ב עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אט די צוויי פינטלעך, אחת בתולות ואחת בעולות. אבער לאמיר נעמען יעצט צוריק מישן צו די משנה דף מ א עמוד א', און לאמיר מיט אדורך גיין נאכאמאל די משנה, קלאר מאכן ווי מיר שטייען אט דערווייל. די משנה האט אונז געזאגט, היבמה לא תחלוץ ולא תתייבם עד שיש לה שלשה חדשים. א פרוי וואס איז יעצט געפאלן צו יבום, זאלסטו וויסן פאר די ברודער קען עפעס גיין מאכן, זי וועט מוזן ווארטן דריי חדשים. נאכדעם קען ער מאכן יבום, נאכדעם קען ער מאכן חליצה, פאר דריי חדשים קען מען גארנישט טון. ווי די גמרא האט שוין מסביר געווען, כ'פארשטיי יבום, אוודאי קען זיין זי איז טראגעדיג, קען זיין באמת די ברודער איז געשטארבן מיט קינדער, און די גאנצע מצוות יבום דארף מען נישט האבן, און פאר דעם פארשטיי איך ביי יבום מוזטו ווארטן דריי חדשים. לגבי חליצה, האט מען שוין אויכעט מסביר געווען. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ענק מוזן ווארטן דריי חדשים. און די משנה לייגט מיר צו זאלסטו וויסן נישט נאר א פרוי וואס איז א יבמה, נאר יעדע פרוי, לאמיר זאגן צווישן זי מיט איר מאן איז נאר געווען אירוסין, און באמת איז נאר דא דא א קידושין צווישן זיי צוויי, אז זי וויל יעצט גיין חתונה האבן צו א צווייטע מאן, ווייל די ארוס האט זי גע'גט, צו ווייל ער איז געשטארבן, זאלסטו וויסן, מען מוז ווארטן דריי חדשים. די זעלבע זאך איז אויך ווען מען האט חתונה געהאט, דו האסט חתונה געהאט מיט דיין מאן, יעצט דיין מאן איז געשטארבן, די מאן האט דיך גע'גט, זאלסט וויסן עסטו מוזן ווארטן דריי חדשים, און שפעטער קען זי גיין חתונה האבן צו א נייע מאן, ווי מ'האט שוין אלעס אדורכגעשמועסט אין די גמרות ביז אהער. און אויף דעם האבן מיר יעצט געהאט שיטת רבי יהודה. רבי יהודה איז זיך חולק, און ער זאגט, קוק אהער, די גאנצע חשש וואס דו האסט איז דאך אייביג אפשר איז זי מעוברת. און לאמיר זאגן, ווען א פרוי קומט פון איין מאן אריבער צום צווייטן, וויל איך דאך מברר זיין וועמענס קינד האב איך דא, פונעם ערשטן מאן, פונעם צווייטן מאן, און פאר דעם דארף איך יעצט גיין ווארטן דריי חדשים. דאס הייסט ווייל דו האסט מורא זי איז טראגעדיג, און פארדעם ווילסטו גיין ווארטן. איך הער. אבער ווען א פרוי איז נאר ארוסה, ארוסה קען נישט זיין טראגעדיג. און אויב אזוי זי איז א ארוסה, לאז זי גיין חתונה האבן, וואס גייסטו זי אפהאלטן, האסט מורא זי איז טראגעדיג? פארוואס זאל זי זיין טראגעדיג? די זעלבע זאך א פרוי וואס האט חתונה געהאט, לאמיר זאגן איר מאן איז געשטארבן, לאמיר זאגן איר מאן האט זיך גע'גט, פארוואס זאל זי נישט קענען מאכן אירוסין אין די דריי חדשים? פארוואס דארף זי ווארטן? איך פארשטיי נישואין דאס נישט. אבער אירוסין, יא געזונטהייט זאל זי ווערן ארוסה יעצט. זי וועט ערשט חתונה האבן נאכדעם ווען די דריי חדשים גייען אריבער, ווייס איך ווי איך שטיי אויב זי איז טראגעדיג, און אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? און פאר דעם האט רבי יהודה געהאלטן זאלסטו וויסן, א ארוסה, זי קען גלייך חתונה האבן, כ'האב נישט וואס גוזר צו זיין, א נשואה, זי קען גלייך האבן אירוסין, נישט דא וואס גוזר צו זיין. און אויף דעם האבן געהאט שיטת רבי יוסי, וואס רבי יוסי זאגט א קליינע פרט קריג ער זיך מיט רבי יהודה, ווען א פרוי איז געווען א נשואה, זי האט חתונה געהאט מיט איר מאן, נאר איר מאן איז געשטארבן, קומט דאך אויס זי איז א אלמנה, גלייך יעצט זאל זי ווערן נאכאמאל engaged, גלייך יעצט זאל זי נאכאמאל האבן אירוסין, דאס נישט. ווארט דרייסיג טעג, איז דאך ימי אבילות, כאטשיג וואס נארמאל אין ימי אבילות, די אמת די דין איז נאר מען טאר נישט חתונה האבן אין ימי אבילות, אירוסין וואלט באמת יא געווען מותר, פיין בין איך גוזר זאלסט וויסן אטי דאס, זאג איך דיר גיי אפילו נישט מאך קיין אירוסין אויך נישט אין די דרייסיג טעג. אבער די מינוט וואס די דרייסיג טעג ענדיגן זיך און די זייטיגע פראבלעם פון אירוסין פאלט אוועק, אויב אזוי געזונט פון אבילות פאלט אוועק, איז געזונטהייט, די פרוי וואס האט פריער חתונה געהאט, זאל זי יעצט ווערן א ארוסה אין די דרייסיג טעג, איך האב נישט קיין שום פראבלעם דערמיט. און מיט דעם איז לאמיר אנהייבן די גמרא. ווי די גמרא זאגט אונז, אחת בתולות ואחת בעולות. און אויף דעם לכאורה דארף מען זיך שטעלן די לשון המשנה. ווייל די לשון המשנה איז געווען עפעס אינטערעסאנטע לשון. ווייל די גמרא פרעגט הני בתולות והני ארוסות. אז מען קוקט אריין די לשון המשנה, איז געווען עפעס א לאנגע לשון המשנה. אפשר לאמיר נאכאמאל צוריקגיין צו די משנה. דאס איז געווען די ערשטע ברייטע שורה. ביי די ערשטע לעצטע, ס'הייסט גאנץ אונטן די לעצטע דריי שורות, ווי די משנה זאגט אונז, אחד בתולות, ואחד בעולות, אחד גרושות, ואחד אלמנות, אחד נשואות, ואחד ארוסות. לכאורה ווען איך קוק עס אן פון אויבן אויף, די מינוט וואס דו לייגסט מיר אריין דאס ווארט אחד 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 אחד, מיינט צו זאגן דו ברענגסט מיר דא עטליכע פארשידענע פרויען. אזא פרוי, סיי אזא פרוי. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. איך הער ס'איז דא עטליכע סארטן פרויען וואס זיי דארפן ווארטן דריי חדשים, איך הער, אבער לכאו' דו חזר'סט מיר איבער דא אפאר מאל. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, הני בתולות, ווען ס'שטייט בתולות, וואס מיינט בתולות? מיינט זי האט נאכנישט געוואוינט מיט א מאן. נאר וואס האט זי יא געהאט? זי איז געווען א ארוסה. אויב אזוי וואס דארף די משנה מיר זאגן? דו האסט א בתולה און דו האסט אויך די ארוסה. און פאר דעם פרעג איך דיר, הני בתולות, והני ארוסות. און וואס די דאפעלטע לשון דא אין די משנה ווי מ'צייכנט עס דא צו צוויי מאל אין געל? דו האסט בתולות און האסט ארוסה. לכאו' איז דאפלט, די ווארט ארוסה פעלט נישט אויס. און אזוי אויך, הני בעולות, והני נשואות. ווען דו רעדסט פון בעולות, מיינט עס זיי האבן דאך חתונה געהאט. איז ווייטער, וואס זאגט די משנה שפעטער, אה, אחד נשואות, כאילו ס'איז נאך א פרוי. לכאו' איז נישטא נאך א פרוי. בעולות מיינט א פרוי וואס האט חתונה געהאט. און א פרוי וואס איז א בתולה מיינט זי נאר, זי איז אין א מצב פון ארוסה. און לכאו' וואס איז די דאפלטע לשון וואס די משנה ברענגט מיר דא? איז אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, ביסט גערעכט טאקע. ווען די משנה זאגט מיר אחד, אחד, אחד דאס, אחד דאס, מיינט עס נישט טאקע צו זאגן ס'איז אלעס פארשידענע פרויען. נאר וואס די משנה וויל זאגן איז אזוי, הכי קאמר, אחת בתולות ואחת בעולות, סיי א פרוי וואס זי איז א בתולה, סיי א פרוי וואס זי איז שוין א בעולה, און וואס איז געשען מיט זיי שנתארמלו או שנתגרשו, די מאן פון זי, אדער זי איז געווארן אלמנה, אדער ער האט זי גע'גט, אין וועלכע מצב, דאס הייסט דו האסט א בתולה, דו האסט א פרוי וואס איז למעשה יא שוין א שוין מער נישט קיין בתולה, אויב אזוי וואס רעד איך דא, בין מן האירוסין און בין מן הנישואין, איך בין דיר נאר מסביר, ווען דו רעדסט פון א בתולה, רעדט מען פון א אירוסין, ווען דו רעדסט פון א פרוי וואס איז א בעולה, רעד איך פון א נישואין, און באמת דאס איז פשוט א הסבר אויף די ווערטער וואס איך האב דיר פריער געזאגט, און פון דעם לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די משנה, און לאמיר נאכאמאל אנקוקן די משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, אחד בתולות, ווען איך זאל האבן א פרוי וואס איז א בתולה, ווי איך וועל מסביר זיין יעצט אין די סוף פון די משנה, ווי קען זיין א פרוי איז א בתולה, אבער דאך זי האט שוין געהאט א מאן, אה ווייל מען רעדט פון א פרוי וואס האט געהאט אירוסין, אזוי אויך וכן בעולות, ווי קען זיין א פרוי וואס איז א בעולה, און יעצט למעשה זי האט שוין געהאט א מאן, אה ווי איך וועל מסביר זיין א מינוט, מען רעדט פון א פרוי וואס איז געווען די נישואין, נאר ווי אזוי זענען זיי פטור געווארן פון זייער מענער, אחד גירושין, אחד גרושות, ואחד אלמנות, סיי צו ס'איז געווען דורך גרושות, דאס הייסט די מאן האט זי גע'גט, אדער לאמיר זאגן די מאן איז געשטארבן, און וואס איך האב דיר פריער געזאגט, ווער האב איך געזאגט בתולות? ווער האב איך געזאגט זאלסטו וויסן זי איז א בעולה, אחד נשואות ואחד ארוסות, דאס איז נאר מסביר זיין די ווערטער וואס איך האב פריער געזאגט, אבער דאס איז נישט נאך א סארט פרוי. און פון דעם איז ווייסטו קלאר פשט אין די משנה, ווי תנא קמא האט יעצט געהאלטן, און מ'וועט באלד זען ווער באמת איז די ווערט פון תנא קמא, זאלסטו וויסן אין די אלע פעלער, נישט נאר א פרוי וואס איז א יבמה, און זי וויל יעצט גיין מאכן יבום צו חליצה און זי מוזן ווארטן דרייסיג טעג, דריי חדשים, נאר די אלע סארטן פרויען אויך, נישט חילוק ביסט געווען א ארוסה, נישט חילוק ביסט געווען א נשואה, סיי צו די מאן האט דיך גע'גט, סיי צו די מאן איז געשטארבן, זאלסטו וויסן ענק דארפן ווארטן דריי חדשים פאר מ'קען חתונה האבן מיטן נעקסטן מאן. און אויף דעם זאל מען ווייטער גיין די גמרא ביי אונז מ"ב עמוד ב'. זאגט די גמרא אזוי, רבי אלעזר לא על לבי מדרשא, די גמרא דערציילט אז איין טאג רבי אלעזר איז נישט געגאנגען בית מדרש, און אשכחיה לרב אסי, האט ער געטראפן רב אסי. אמר ליה, פרעגט רבי אלעזר צו רב אסי, מאי אמור רבנן בבי מדרשא, דערצייל מיך, כ'האב פארפאסט די חידושים פון בית מדרש, לאמיר הערן וואס מען רעדט אין בית מדרש, וואס איז געווען די שמועס היינט, וואס איז געווען די חידוש היינט. אמר ליה, זאגט אים רב אסי, הכי אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יוסי. זאלסטו וויסן, רבי יוחנן איז אויפגעשטאנען און ער האט געזאגט, זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי. דער רבי יוסי פון אונזערע משנה, וואס באמת רבי יהודה מיט רבי יוסי זיי קריגן זיך נישט, יא זיי קריגן זיך אין א קליינע פרט לגבי אבילות, אבער באמת די געדאנק איז די זעלבע זאך. די געדאנק איז אז א פרוי וואס איז געווען נשואה, זי מוז ווארטן דריי חדשים ביז זי קען נאכאמאל חתונה האבן, אבער זי וויל גיין יעצט מאכן אירוסין אין די דריי חדשים, יא געזונטהייט קען זי דאס טון. אזוי אויך די פרוי וואס איז נאר געווען א ארוסה פארדעם, זי וויל יעצט גיין חתונה האבן, געזונטהייט זאל זי גיין חתונה האבן, וואס איז די פראבלעם? איך ווייס דאך זי איז נאר געווען א ארוסה, ארוסה קען נישט זיין טראגעדיג, האב איך נישט וואס מורא צו האבן, געזונטהייט אין די דריי חדשים, זאלסט וויסן גלייך יעצט קענסטו גיין און קענסט חתונה האבן. פארוואס דאס איז די הלכה ווי רבי יהודה מיט רבי יוסי. ווי רש"י איז מסביר, פארוואס כאפסטו אויב איז אן די ווערטער הלכה כרבי יוסי, ווייל רבי יוסי מיט רבי יהודה באמת האלטן די זעלבע זאך. נאר ווי רש"י זאגט שוין זאלסטו וויסן, משום דרבי יוסי נימוקו עמו. פשט ווען ער האט גע'פסק'נט, האב איך זיך געקענט פארלאזן ער האט געהאט א גוטע סיבה דערפאר, ער איז א פארלעסליכע מקור, און פאר דעם אז איך האב א choice צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי, אבער נישט צו זאגן נישט ווי רבי יהודה, נאר איך מיין צו זאגן די געדאנק, אז א פרוי וואס איך ווייס קלאר זי איז נישט טראגעדיג, זי קען גיין שוין צו נישואין stage, אדער א פרוי וואס איז יא קען זיין זי טראגעדיג אז זי מעג שוין פשוט נאר גיין צו אירוסין stage וואס גארנישט קען געשען בשעת זי איז ארוסה, איז אוודאי דאס מעג איך טון. נאר קומט די גמרא און זאגט די גמרא מכלל דיחידאה פליג עליה. אויב קומט רבי יוחנן מיר זאגן זאלסטו וויסן הלכה כרבי יוסי, לכאורה די ערשטע שיטה וואס מ'געהאט אין אנהייב פון די משנה, וואס די אנהייב פון די משנה זאגט ניין, אין יעדעם circumstance ווי מ'זאל נאר שטיין דארף איך אייביג ווארטן דריי חדשים, אפילו באמת די נעקסטע stage מאכט גארנישט, מוז איך ווארטן דריי חדשים. דאס מוז זיין דאס איז א שיטת יחידאה. ווייל גיין פסק'נען ווי רבי יוסי ווען איך האב א רבים אקעגן אים, דאס קען איך נישט טון. און די פאקט וואס רבי יוחנן האט אבער יא געפסק'נט ווי רבי יוסי, און הגם ס'איז דא א דעה חולקת אין אנהייב פון די משנה, מוז זיין די דעה חולקת אויף אים איז נאר שיטת יחידאה, ממילא האסטו איינער, וואס מ'וועט באלד זעהן ווער דאס איז, אקעגן רבי יוסי, פיין קען ער זאגן הלכה כרבי יוסי. אויף דעם זאגט די גמרא אין, ס'איז טאקע אזוי, די ערשטע חלק פון די משנה, הגם מ'האט נישט געהאט קיין נאמען זאלסטו וויסן, יא ס'איז א שיטת יחידאה, ווי די גמרא גייט אונז זאגן דאס איז שיטת רבי מאיר. והתניא, אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט, נישט קיין קשיא נאר בניחותא, זאלסטו וויסן והתניא איך וועל דיר ברענגען א ראיה טאקע ווער די שיטה איז. ווייל איך וועל דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, הרי שהיתה רדופה לילך לבית אביה, א פרוי וואס זי דרייט זיך ביי איר טאטן שטוב א גאנצע צייט, דאס הייסט לאמיר זאגן דער טאטע וואוינט אין עפעס א צווייטן שטאט, און די פרוי האט זיך געדרייט דארטן א גאנצע צייט, יעצט איר מאן איז דאך געשטארבן, יעצט למעשה וויל זי חתונה האבן צו א צווייטן, זאגט זי, איך בין נישט טראגעדיג, דו ווייסט ווי איך קען נאך אויפווייזן? ווייל מיין מאן האט געוואוינט אין איין שטאט, איך בין געווען ביי מיין טאטע'ס שטוב אין א צווייטע שטאט, און אונז זעמיר שוין נישט געווען צוזאמען די לעצטע פאר חדשים, און פאר דעם איך בין זיכער נישט טראגעדיג. או שהיה לה כת בבית בעלה. אדער די פרוי זאגט, יא מיין מאן איז יעצט געשטארבן, איך וויל חתונה האבן צו א צווייטע מאן, איך מוז נישט ווארטן דריי חדשים. פארוואס לאזטו מיר ווארטן דריי חדשים? אפשר בין איך טראגעדיג? איך זאג דיר צו איך בין נישט טראגעדיג, דו ווייסט פון ווי איך ווייס? ווייל איך מיט מיין מאן האט זיך אזוי צוקריגט, אונז האבן נישט געוואוינט צוזאמען פאר א שטיק צייט שוין, שוין מער ווי דריי חדשים וואס האבן אונז נישט געוואוינט צוזאמען, און פון דעם ס'איז קלאר אז איך בין נישט טראגעדיג. או שבעלה חבוש בבית האסורין, האט זי געזאגט וואס ווילסטו, מיין מאן איז איינגעשפארט, אונז זעמיר זעכער נישט געווען צוזאמען, איך בין זעכער נישט טראגעדיג. או שהיה בעלה זקן, ער איז שוין א אלטער מאן, או חולה, אדער ער איז קראנק, או שהיתה היא חולה, זי איז געווען די קראנקע, או שהפילה אחר מיתת בעלה, אדער נאכדעם ווען דער מאן איז געשטארבן האט זי מפיל געווען א קינד, ווייטער איך בין הונדערט פראצענט זיכער די פרוי איז נישט טראגעדיג. או שהיתה עקרה, אדער זי איז געווען עקרה, או זקנה, זי איז שוין א אלטע פרוי, או קטנה, זי איז א קטנה וואס קען נישט ווערן טראגעדיג, או איילונית, ווייטער זי קען נישט זיין טראגעדיג. או שאינה ראויה לילד, אדער לאמיר זאגן זי האט גענומען עפעס א סם, אדער עפעס עפעס א קראנקהייט וואס זי האט, על כל פנים זי ווייסט הונדערט פראצענט זאלסטו וויסן, איך בין נישט טראגעדיג. לאז מיר חתונה האבן צו מיין נייע מאן. וואס לאזטו מיר ווארטן? וואס איז די סיבה? ס'נישט דא קיין סיבה צו ווארטן. נאכאלץ די הלכה איז, כולן צריכות להמתין ג' חדשים, דארפן זיי אלע ווארטן דריי חדשים, ווייל איך האב מורא אטו, דו וועסט מיר זאגן דו דארפסט טאקע נישט, פארוואס ווייל דו ביסט נישט טראגעדיג, שכוח, אבער דער צווייטער חבר וועט דיך נאכמאכן, און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כולן צריכין להמתין ג' חדשים דברי רבי מאיר. און ממילא זעסטו דא אונזערע שיטה וואס מען געהאט דא פריער די משנה. אפילו זאלסטו, הגם דא באמת איז נאך מער, זי זאגט קלאר חי וקיים איך בין נישט טראגעדיג, נאך אלץ זאגט ער זאלסטו וויסן דו קענסט נישט חתונה האבן, איז אוודאי דא אין די משנה, וואס באמת ס'קען זיין זי איז טראגעדיג, זי האט דאך טאקע חתונה געהאט, נאר וואס זי וויל גיין צו א ווייטערע stage, זי וויל גיין פשוט צו אירוסין, און אירוסין גייט דאך גארנישט געשען, זאגט ער ניין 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 מען מאכט נישט אזעלכע זאכן, יעדער איינער מוז ווארטן דריי חדשים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וואס מען האט טאקע געזאגט אין די משנה אין אנהייב פון די משנה, ס'איז דא אזא שיטה וואס האלט, אין די אנהייב שטייט טאקע ס'איז געווען אזא שיטה, אז וואס זאלסטו וויסן מען דארף ווארטן דריי חדשים, דאס איז שיטת ר' מאיר. און באמת לאמיר ווייטער גיין מיט די ברייתא דארטן, ווי די ברייתא זאגט אונז, רבי יהודה מתיר לארוס ולינשא מיד, רבי יהודה, אדער אנדערע האבן א גירסא דער רבי יוסי, ער האלט ניין, יא, א פרוי וואס איך ווייס קלאר זי איז נישט טראגעדיג, געזונטהייט זאל זי גלייך גיין חתונה האבן, דאס הייסט, לארוס ולינשא מיד קען זי אלעס גלייך מאכן, ווייל די מינוט וואס איך ווייס קלאר ווי איך שטיי, איז אויב אזוי געזונטהייט קען זי גיין. אויב זאלסטו וויסן טאקע ביי אונז אויכעט די זעלבע זאך, ווער איז אונזערע שיטה און אונזערע משנה, אונז האבן געפסקנט אז רבי יוחנן האט עס געזאגט זאלסט וויסן הלכה איז טאקע כרבי יוסי, רבי יוסי רבי יהודה, און דו ווילסט וויסן ווער די ערשטע שיטה איז, ווער איז די דעה חולקת, דאס איז שיטת רבי מאיר, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ס'איז אלעס מסודר. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער, אמר רב חייא בר אבא, זאגט רב חייא בר אבא, זאלסטו וויסן אבער, חזר בו רבי יוחנן, די אמת איז אז רבי יוחנן וואס האט געזאגט הלכה כרבי יוסי, און יא מען קען ווייטער גיין, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, חזר בו רבי יוחנן, רבי יוחנן האט חוזר געווען דערפון. אזוי זאגט רב חייא בר אבא. אבער למעשה אמר רב יוסף זאגט רב יוסף, איך בין נישט זיכער צו ער האט חוזר געווען צו נישט, אבער אי הדר ביה, אויב ס'איז אמת טאקע אז ער האט חוזר געווען, ממתניתא דקמא הדר ביה. די ברייתא וואס מ'האט געלערנט אין כרם ביבנה, פון דארטן, דאס איז געווען די מקור און דאס קען זיין די סיבה פארוואס ער האט חוזר געווען. רש"י איז מסביר פארוואס האט עס געהייסן כרם ביבנה, יבנה ווייל ס'איז געווען די שטאט יבנה, דארטן האבן זיך געפונען די סנהדרין, דארטן האבן זיך געדרייט די חכמים, נאר אויך כרם ווייל ס'איז געווען אויסגעשטעלט די שורה איז געווען אויסגעשטעלט אזוי ווי א כרם, אזוי ווי א וויינגארטן, האט עס באקומען דעם טיטל כרם ביבנה. און זאגט ער זאלסטו וויסן אז דו רבי חייא בר אבא זאגסט מיר אז חזר בו רבי יוחנן, לכאורה האט ער עפעס געלערנט און פאר דעם האט ער געדארפט חוזר זיין, וואס האט ער געלערנט? אה לאמיך דיר זאגן ער האט געלערנט די ברייתא וואס מען דארטן דערמאנט אין כרם ביבנה, דתניא אונז האבן געלערנט דארטן די ברייתא, וואס דארט האט מען דערמאנט די ברייתא אז אמר רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, רבי ישמעאל זאגט, דער זון פון רבי יוחנן בן ברוקה, שמעתי מפי חכמים בכרם ביבנה, איך האב געהערט מפי חכמים אין די כרם ביבנה אז כולן צריכות צריכות להמתין שלושה חדשים, מוזטו וויסן יעדער איינער דארף ווארטן דריי חדשים, כ'האב מורא אז וואס איינער וועט דיך נאכמאכן, גזרו אפילו דער וואס דו דארפסט נישט, כ'האב מורא דער וואס דארף יא וועט דיך נאכמאכן, פארדעם זאלסטו וויסן יעדער איינער מוז ווארטן דריי חדשים. און פארדעם, הגם אונז האבן טאקע געהאט די פסק פון רבי יוחנן לכתחילה ווי רב אסי האט עס געברענגט, אז זאלסטו וויסן הלכה כרבי יוסי און מ'קען גיין צו די נעקסטע stage, אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, למעשה האט חוזר געווען פון דעם לכאורה, פארוואס האט ער חוזר געווען? ווייל ער האט געהערט די ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן א קלארע ברייתא, און דארט האב איך נישט קיין מחלוקת, פשוט זאלסטו וויסן, כולן צריכות להמתין שלושה חדשים. איז באמת ווי איך שטיי יעצט, האב איך א ספק וואס האט רבי יוחנן געזאגט. פון איין זייט האב איך דא געהאט די ערשטע שיטה רבי חייא בר אבא וואס ער זאגט מי חזר בה רבי יוסי, פריער האב איך געהאט רב אסי וואס זאגט ניין הלכה כרבי יוסי. און פאר דעם ווייס איך נישט וואס האלט באמת שיטת רבי יוחנן, וואס איז די הלכה? א פרוי וואס לאמיר זאגן זי האט חתונה געהאט פון פארדעם, מעג זי יעצט גיין צום נעקסטן stage, מעג זי גיין מאכן אירוסין, אדער ניין? דאס הייסט די פרוי וואס האט חתונה געהאט, אוודאי זי אליינס קען נישט גלייך חתונה האבן, ווייל די מינוט זי האט חתונה האב איך דאך א ספק וועמענס קינד האט זי. זי קען זיין טראגעדיג פון די ערשטע מאן, זי קען יעצט ווערן טראגעדיג פונעם נייעם מאן. איז דאס האלט רבי יוסי אויכעט אז א פרוי וואס האט חתונה געהאט קען זי נישט יעצט גיין און חתונה האבן צום נעקסטן מאן. דאס איז קלאר. און אזוי אויכעט זאלסטו וויסן, די פרוי וואס איז געווען א ארוסה, האלט ער זאלסטו וויסן, זי קען גיין יעצט איז זי נאר געווען א ארוסה, און זי האט זיכער נישט געהאט קיין קינדער, אויב אזוי אוודאי זי קען יא חתונה האבן. די שאלה איז נאר יעצט, וואס באמת האט רבי יוסי, וואס האט רבי יוחנן געהאלטן, האט ער געהאלטן ווי רבי יוסי האט ער נישט געהאלטן ווי רבי יוחנן? און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, אמר ליה רבי ירמי' לרבי זריקא, האט רבי ירמי' געזאגט צו רבי זריקא, כי עיילת לקמיה דרבי אבהו, ווען דו גייסט פאר רבי אבהו, רמי ליה געב מיר א פרעג, מי אמר רבי יוחנן הלכה כרבי יוסי? איז דאס טאקע אמת, ווי רב אסי האט פריער געזאגט, זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי, יא, זאלסטו וויסן, מען קען גיין צום נעקסטן stage, די ארוסה קען חתונה האבן, די נשואה קען ווערן א ארוסה, איז דאס טאקע אמת רבי יוחנן האט אזוי גע'פסק'נט? איך וועל דיר פרעגן לכאורה נאך מער ווי דאס, נישט נאר ווייל איך האב א ספק וואס ער האט געהאלטן, נאר לכאורה א שטיקל סתירה דא. ווייל ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן אליינס האט דאך געזאגט הלכה כסתם משנה. און ווען רבי יוחנן זאל מיר זאגן אז הלכה כסתם משנה, מיינט דאס אז ווען איך טרעף א סתם משנה וואס פסק'נט מיר אין דעם ענין, מוז איך גיין מיט דעם משנה. ותנן, אונז האבן טאקע א סתם משנה, אונזערע משנה וואס מ'האט פריער דערמאנט דף מ"א עמוד א'. ותנן, אונז האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה, א סתם משנה, ווערט נישט דערמאנט קיין נאמען דארטן, כל הנשים לא ישאו ולא יתארסו, אלע פרויען זאלן נישט חתונה האבן, זאלן נישט ווערן ארוסות, עד שיהיה להם שלשה חדשים. און דאס איז אחת בתולות ואחת בעולות. און לכאורה אויב אזוי קומט דאך אויס אז די משנה זאגט מיר זייער קלאר זאלסט וויסן יעדע איינער מוז ווארטן, אויב אזוי לכאורה ווי קען רבי יוחנן קען מען זאגן הלכה כרבי יוסי ווען איך האב אונזערע סתם משנה וואס די משנה זאגט מיר ניין יעדע איינער מוז ווארטן דריי חדשים. און לכאורה אונזער משנה איז א סתם משנה וואס ווערט נישט דערמאנט קיין נאמען, יא אפילו מ'האט פריער געזאגט ווער ס'איז די תנא, אבער נאך אלס ס'איז געשריבן בלשון סתם משנה. און אויב אזוי רבי יוחנן איז דאך דער וואס האט געהאלטן הלכה כסתם משנה, און פאר דעם פרעג איך דיר, ווי קענסטו מיר זאגן רבי יוחנן האלט אז הלכה כרבי יוסי, און פון דעם זאלסטו וויסן, יא, די נשואה מעג זי ווערן ארוסה, די ארוסה קען חתונה האבן, ער איז דאך דער וואס האלט הלכה כסתם משנה, און די סתם משנה ביי אונז זאגט מיר ניין, יעדער איינער דארף ווארטן דריי חדשים. אמר ליה, האט רבי אבהו געזאגט צו רב זריקא, דאמר לך הא, דער וואס האט דיר געשיקט פרעגן די קשיא, זאלסטו וויסן לא חש לקמחיה, ער האט נישט מורא ווי אזוי מען זיפט זיין מעהל, אין אנדערע ווערטער, ער האט נישט מורא פאר זיינע רייד וואס ער רעדט דא ארויס, ווייל וואס ער האט דא געזאגט איז נישט קיין ריכטיגע רייד, די קשיא הייבט זיך נישט אן. פארוואס? ווייל סתם ואחר כך מחלוקת היא. אונזערע משנה איז נישט סתם עפעס א סתם משנה און פון דעם האט רבי יוחנן געהאלטן, אה, סתם משנה, איך דארף פסק'נען ווי דאס, און ס'נישט דא וואס זיך צו דרייען פון דעם. דאס איז די הלכה. ניין. דא איז דאך א סתם ואחר כך מחלוקת. יא, די משנה הייבט אן טאקע ברענגען סתם, וואס האלט איך אן קיין נאמען, אבער שפעטער קומען חדרי חלקות, כשיטת רבי יוסי, כשיטת רבי יהודה, און אויב אזוי ואין הלכה כסתם, די הלכה ווערט נישט ווי א סתם משנה וואס האט שפעטער מחלוקת, פסק'נט דאך נישט ווי דאס. און מילא קומסטו מיך פרעגן אזוי, האט רבי יוחנן געהאלטן אז הלכה כרבי יוסי? איך האב דאך א סתם משנה. שכוח. ווען דו וואלסט געהאט טאקע א סתם משנה ביסט גערעכט, וואלסט געהאט א פראבלעם. דא האב איך א סתם משנה וואס האט שפעטער א מחלוקת. אויב אזוי די סתם אין אנהייב קענסטו איגנארירן. און פאר דעם אין אזא פאל האט רבי יוחנן נישט געהאלטן אז הלכה כרב איז ווי די סתם משנה. און אויב אזוי קען ער ווייטער זאגן יא זאלסט וויסן הלכה כרבי יוסי. איי די סתם משנה? ניין דאס ווערט נישט באצייכנט ווי א סתם משנה, ווייל דאס איז סתם און נאכדעם א מחלוקת, ווערט עס נישט באצייכנט ווי א סתם משנה. ווי זעה איך דא א חילוק וועלכע סארט משנה דאס איז? זאגט די גמרא דאמר רב פפא ווי רב פפא האט נישט געזאגט ואיתימא רבי יוחנן, מחלוקת ואחר כך סתם. ווען איך זאל האבן א משנה וואס הייבט אן מיט א מחלוקת און שפעטער ברענגט מען די סתם, און אפילו די שפעטער איז נישט ממש אין די זעלבע משנה, נאר ס'איז ערגעץ אביסל שפעטער אין די מסכתא, אדער אפילו ס'איז אין די זעלבע סדר, דאס הייסט, סדר נשים, סדר נזיקין, מועד, ווי זאל נאר זיין, ס'איז אין די זעלבע סדר, דאס הייסט, ערשט ברענגסטו די מחלוקת, אבער שפעטער, סאמע שפעטער, ברענגסטו מיר א סתם משנה, דעמאלס איז הלכה כסתם. אבער סתם ואחר כך מחלוקת, אבער יעדע פאל וואס איז פארקערט, דאס הייסט ערשט שטייט די סתם און שפעטער קומט די מחלוקת, אין הלכה כסתם איז די הלכה נישט ווי די סתם משנה, און פארדעם דו קומסט מיך פרעגן עפעס אזא שאלה וואס מ'האט דיך געפרעגט קומסטו עס מיך פרעגן, די שאלה הייבט זיך נישט אן, צו רבי יוחנן האט געהאלטן ווי רבי יוסי צו נישט, מ'האט שוין פריער דערמאנט באמת א מחלוקת, רב אסי, שפעטער האט מען געהאט נאך א שיטה, רבי חייא בר אבא. וואס זיי קריגן זיך, וואס האט רבי יוחנן געזאגט? אבער דו קומסט מיך פרעגן פון דעם פסק וואס רבי יוחנן אליינס געזאגט און פון דעם זאגן אז ס'קלאפט נישט אין רבי יוחנן אליינס, זאלסטו וויסן פון דעם קענסטו נישט אפפרעגן, און די ווערטער דו האסט דא געפרעגט, די קשיא איז נישט קיין גוטע קשיא. וואס האלט ער באמת? באמת איז תולה פון מחלוקת, און פון דעם אדער האב איך ווי איינער זאגט יא הלכה כרבי יוסי, און די אנדערע זאגט ניין חזר בו האט חוזר געווען. אבער אפפרעגן די רבי יוחנן פון סתם משנה דין, זאלסטו וויסן פון דארט קענסטו נישט קומען פרעגן.